Televidentes, bon nochi, bon bini un bia mas den nos programa Skina Kayente i diskulpa ku siman pasá nos no tabata tei, nos a sinta vigilá henter e situashon di Covid 19 aki kon e ta desaroyá. E siman aki nos ta sinti nos un tiki mas kómodo i tambe dor ku e siman aki nos ta bai kumpli djasabra aki dia dies di òktober. Nos ta bay cumpli di dies aña di locual cu a yama un tempo Lazo Directo y awor aki Bonaire a bira parti di Hulanda den e situacion cu ta aki awor aki. Nos lo kier a haci uso cu un persona cu a pasa hopi de cosnan aki for di cuminsamento di su tempo como un ambtenaar na gobierno pa atende foral e asuntonan di saka pafó e trabounan di gobièrnu i despues a desaroyá su mes komo e periodista, skibidó i korant el a bisa mi ta, mas konosí aki na Boneiru i despues tambe di tur lokualnan ke ta skibi den diferente partinan, su parti di kultura, su parti di historia, tur eseinan ta un, laga bisa, persona rekonosé no solamente na Boneiru pero Rond di Antillas i mas leu ku asta a risibí kondekorashon di Anjer na Hulanda via Mahestat e temp ei. Beatrix, nos ta orguyoso di tin huntu ku nos un amigu, enemigu, laga nos yam'é pleitadó huntu. Un haat-liefde verhouding. Un haat-liefde verhouding ku ta señor Boy Antoine. Boy, danki pa risibí òf a akseptá e invitashon i mi ta kontentu ku nos lo por papia habrí riba e lokualnan ku a pasa promé ku a yega dies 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 i esunnan despues. Klaramente hopi hende tin nan opinionnan riba dje, pero mi ta kere atende e dibonan. Kon bo ta mira e tempu promé i e tempu awor aki i finalmente bo evaluashon di unda bo ta kere ku Boneiru por bai. Laga nos kuminsá e promé mei ora. Boy Antoine a kuminsá komo ámtenar den gobièrnu, anto el a kana bai. No, mi no kuminsá komo ámtenar den gobièrnu. Mi a kuminsá traha pa Extra. Foi e prome dia, prome di mart di 1986, anto un aña despues mi a drenta servicio di gobierno di Boneiru. Asina mi carera a cuminsa hunto cu mi amigo, bo amigo Erwin Cecilia te a lastra mi trece den e, ya, den e bida aki, den e sector aki. Nos a lucha hunto e tempo aya y e tabata traha den gobierno, anto el a Konvensé e partido ku tabata na poder e tempu ei ku ta UPB, UPB sin sin Ramonsito Boy, el a konvensé Rudy Ellis ku mi por skirbi bon. Anto asina Miami den gobièrnu, mi a keda traha den gobièrnu nèt shete aña, seis aña i mei. Ora ku Demokrat a bini na poder na aña 83, yo di mi a sali for di gobièrnu, ke mi no a traha nunka den gobièrnu. Di Demokrat por ehempel, pero den gobierno di UPB ke men pa asina Miami den e trabou di korant, anto mesora tambe den den radio, pasobra e tempo mi ta acorda Bubui Cecilia tabata representa radio Hoyer na Boneiru, radio Hoyer tres e tabata yama, anto el a mira ku mi tabata aktivo den den periodismo, den den korant, anto asina Miami tambe a bira presentador di notisia. Na Bos di Boneiru hasi mi hasi entrevista esei a dura te awe. Mi tin un programa na radio. Si esei ke bende awoki nos a bolta e kos awoki na lugar di abo entrevista mi awoki so por bisa mi kaba pero mi tin ku entrevista bo tambe anto nos a kambia ròl na ora. No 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 mi a bisa bo tòg mi tin tambe tu mi por tin ki pensamentu ku mi ku bo tin pero bo sa ku tu palabra mi tin si. Sí, dus anyway asina Boy a a cuminsa y despues di e shete aña na gobierno, manera bo bisa bo a sigui den den e parti di radio, den e parti di skibidó di korant, mi ta kere cu na Boneiru aki sea cu nos gusta e locual nan cu ta skibi si of no, pero hecho ta bo a haci extra e korant mas lesa. Na Boneiru i ku tur mainta tur hende ta bai Bai buska e extra. Awor e kombinashon ei anto ei na bini tur gobièrnunan ku a atendé tur e tempu ei i laga bisa den tur kampaña Boy ta tin su stèmpel si den kon e ta mira Boneiru ta bai. Korekto, bo tin rason. Ami ta mira ku ta eksistí hende ku ta skirbi pa korant, ku ta traha pa radio ku no tin un pensamentu polítiko. E korant di mas famá na Merka, bo ta mira korant ta manera New York Times, nan ta tuma posishon kla. I ami tambe, wak, ami ta mira ku si bo ta den periodismo, bo mira ku un kos ta bai malu, Ami, en todo caso, mi ta usa mi influencia pa trata na pasa e pensamentonan ei cu mi tin pa pueblo. Si nan ta acepte si of no, pero mi ta den e cos. Anto bo ta mira cosnan cu ta sosode, anto si tin mester di tuma un posicion critico contra un gobierno na poder, contra un politico, un partido politico, Mi ta hasié, anto si nan gusta of laga e gusta bo sa di mi, mi ta mi ta stret den e Bon, mi eksperensi'é bastante bia. Mi ta stret den e banda ei, ma nan a duna mi tur sorto di stèmpel polítiko. Aña 83 tabatin e partido pan, esei ta e úniko partido ku mi bisa bo ku mi ta hopi enbolbí kuné. E otronan, si mi ta simpatisá òf mi tabata di akuerdo ku sierto kosnan, pero partido pan. Bo mester kòrda tabata nos partido ta ta. Asina e mi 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 vision politico ta ta. Pan ta un partido ku ya e tempo ei a bin ku ideanan hopi inovativo, progresivo, e pueblo no a komprendé. Mi ta kòrda e otro partidonan politico mes, Demokrat ku UPB, nan tabata. Hasi chèrchi di e partido. E partido no a yega nunka na un asiento, mas tantu voto, tabata mas o menos treshen voto ku el a haña i despues el a dispers'é for di pantaya polítiko. Mi ta bis'é ke men esei ta e úniko partido ku mi ta ègt enbolbí kuné. Otro partidonan mi por a simpatisá, di mi ta simpatisá UPB den añanan 70, pero ya esei ta mi ta mi manera di mira e kos. No, no, bo e parti di pan en berdad ta e unico partido cu di berdad tabata envolvi. E motibo cu pan no a resulta mi ta kere tabata mas tanto cu ta bisa e organisacion politico, e organisacion di con hinca cu a hinca lista den otro un par di cobruha. Anto eynan ora cu bo haña un golpe asina ey ta dificil pa bo sali afo cu ta tin hende riba lista cu final a kita efe lista. Dus ta cosnan cu por pasa. Tin un cos cu bo no ta menciona, Ramoncito. Ta e poder financiero di partidonan dje tempo ey. No, no, tur, tur, Bo sa mes cos cu mi cu partido UPB ta tin un fondo ayudo social. Ami ta den e cos. Mi ta mira con nan tabata parti cen pa haña foto. Un hende no por bin bisa mi cu no ta berdad. So, Bo, ami no, ami ta bin bin cu ese discusion. Unico cos cu mi bisa bo ta cu e salida di pan, ora cu bo sali, cu bo pone un hende na cabes, anto pa un motibo of otro bo haci un fout, anto e hende no por sigui na cabes, e, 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 e parti emocional of cu a sali padilanti, e ta dificil pa bo recobr'é. Contando tur sobre e cosnan cu ta hendenan, cu hendenan no conoci, cu unda tin sèn, cu tur eseinan ta cerca, pero e parti mas visibel na e momento. Pero esei no e discusion. Nos ban, ban, ban discuti pan. E punto ta e periodo prome cu dies, dies, dies por ta bo por conta bo experiencianan di di tur e cambionan cu ta tin ora cu Aruba sali, despues cu Aruba sali a bin Antillas y Sinku, despues di Antillas y Sinku a bin Sint Maarten te cu nos a yega na na e discusion lazo directo si of no. Anto tipico esey ta bon pa bo duna un tiki di e e pensamento di historianan ey pa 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 pueblo tambe por mira un banda por ta otro di locual cu e politiconan ta papia. Bon, ami a, mi ta bisa maña mi den den corant na aña 76, anto un aña despues aña mi ta confronta cu henter e aparato di gobierno. Loke ta tin prome, añanan 50, 60, mi no ta tey logicamente, pero mi sa hopi si di loke a sosode, mi a lesa hopi. Ma entrevistá tambe hopi hende, hopi polítiko ku a pasa den e tempunan ei. I ya, mi tin mi ideanan i si bo, ya, si bo ami no, laga mi pone, pone bo ta bisa e prome tempu kon Boneiru añanan 50, 60, bini riba 80, 90 tabata un, ya, tiene e mi a bibia un dumping place di Kòrsou pa kuminsá ku esei ku ora ku trucknan di sushi di Pombeerput na Kòrsou no tabata sirbi mas, nan tabata dump nan na Boneiru. No, esei na bèrdat si. Nan no tabata dump nan. Nos no tabatin semper kumpra nobo, anto nan tabata regalá nos. Ami mes a pidi diferente truck di sushi serka defuntu Tolinchi Pieters. Pa nos e tempu ei tabata, nos tabata super kontento, nos a punti atòl. Dus nos a koe di un truck hasi tres truck hasi un. Juist, asina bo mester asina bo mester a sobrevivi e tempo. No, ok. Pero un esei sin di mas bisa ku Kòrsou a dump e. Esei ta nos a pidi nan i nan nan a regalá nos. Pasobra di papia bo tempo nan mas mas promé aña 50, 60 bo ta den politica anto ya nan ta bo ta mira kon bo tin mi tin tur e jaarverslag. Ah ok. Ku pero en todo caso nos tabata ya. Nos ta boi Kòrsou, anto polítikonan di Kòrsou bia no tabata tuna nos e trato ku segun ami nos komo den Antia Hulandes tabata meresé. Anto e kos ei tabata, e kos ei ta traha riba hopi hende. Ku papia ku hende na Boneiru nan tabata rabia i na aña 86 ora ku Aruba a sali bo ta mira ku ya e deseo ta bin pa Boneiru tambe bai den e direkshon ei. Mi ta kòrda ku entre Jopie Abraham i Betico Croes tabatin masha bon kontakto mes. Anto kon sa ku bo ta kòrda ora ku UPB a bini na poder na aña ochenta òf Demokrat a bini na poder 83 kon no tabatin sèn pa paga ku gobièrnu sentral den kua UPB a keda no tabata koperá pa haña sèn. Kon e gobièrnu di tempu a bai seka fraternan di Tilburg Bonaire a fia nan sèn. Anto na Aruba, gobièrnu di Aruba a hasi un maniobra pa por a usa sènnan di Mar Cultura ku nan lo mester a bai paga gobièrnu di Boneiru mester pa manda un tipo di fiansa, un voorschot. E kos ei ta hopi hende no ta papia riba e kos aki pero einan bo ta mira kon gobièrnu sentral tabata trata nos ku yudansa di un partido. Ku tabata den gobièrnu sentral pone ku bo ta kòrda ku hende paga mitar mitar e tempunan ei. Anto e kon ei ta semper a molestiá mi. A molestiá mi anke mi ta mira entre e dos pueblonan aki òf e tres islanan aki, ABC. Ami semper a boga no Ramoncito pa nos a keda huntu. No Boneiru, Kòrsou, pero ABC. Islanan ariba mi ta konsiderá apart. Laga nan ku nan Sí, e relashon práktikamente ente. Ami semper a kere den un den un pais ABC pero ku rèspèt mutuo pa otro kaminda bo ta respetá opinion di otro, bo ta traha komo partnernan igual den e pais ei. Esei ta mi deseo semper i den e promé referèndum ku ta tin tempu di par e movimento di par a lanta ami a vota pa Antia Hulandes. E ta mantené e sinku islanan, e Aruba no tabata den mas. Esei tabata mi mi. No, esei esei semper lo ta te Ideal. e mihó opshon, e opshon ideal, kon tal ku bo no ta den struktura ku Hulanda a traha, pasobra Hulanda ta traha un struktura semper, i awor ke el a hasié meskos, pasobra ami no tabata eens pa tin un struktura kaminda bo tin Boneiru, anto bo tin Saba ku Statia, kaminda supuestamente manera ta Boneiru ta. Esun ku ta dirigí na Boneiru bira e di dos Kòrsou. Esei ami tabata eens. Esei mi por dam rason. Mi no tabata eens nunka ku esei. Pero mi tin ku bisa ta ki mi hasi pasobra e tempu ku mester a kaba drecha prepará tur kos pa firm'é mi ta tei. Pero mi ke bai diskutí esei. Pero bo ta kòrda un bia ku ami ta visualisá ku asina e lo bai bira. Bo a puntra bo un bia. Mi a skibi den korant bo a reklamá mi. Mi bisa no pero Ta Boneiru ta bay bira e municipio, anto e isla ei ta apart. Cada un a bira e municipio apart. Pero bo ta kore ku. Si, si, pero atrobe mi ta bolbe ripiti, prome ku programa kuminsá mi bisa bo, boy, ta masha fácil pa reklamá ami un kos awor aki. N'e momento si mi haña e kos i mi por a yega kuné te na final, bo tin mas reklamá mi tur kos. Pero n'e momento ku mi a prepará un kos, anto na e rekta final. Sacame afó y nunca mas un puntra mi te cu awe ta con abo lo bay haciele, mi ta cargue pasobra finalmente ta bisa ta mi tog, pero e e e e e partinan cu a caba drecha redigi pone na ultimo mi tabata den pero e discusion nos ei beo bibia caba. Awor aki locual mi ke bisa e miño forma lo ta ta si bo a crea un nucleo di tres isla manera boy ta bisa cu respet mutuo, pero no sentralisá manera Hulanda pone, kaminda Hulanda pone tur poder na Kòrsou, anto ta bisa Aruba sali tambe, ora ku Aruba sali e kos a bira pió pasobra e nan ta Kòrsou so, Kòrsou ta tin dieskuater asiento, no tin mester nos mes, si Kòrsou tabata usa su poder no ta tin mester ni di Boneiru, ni di Sint Maarten, ni di Saba, ni di Statia, pero nan por a yega na otro huntu, ke men, pero esei a pone ku. Cosa yega caminda e ta sigui bo. No, mi a bisa mi opinion caba cu mi a desea manera bo ta bisa e. Si, pero esey resultando finalmente a cuminsa referendumnan. No, habia un proceso berdad pa bay yega na ya otro otro un sistema di estudio estatal y bo ta mira den otro referendumnan bo ta mira poco poco cu Sint Maarten, Corsou no tabata. Nan no ta tin e boluntat, e poblashon di e islanan ei pa yega mas na un un pais Antia manera Pourier sigur tabata visualis'é i nos a nos bèrdat den e situashon aki kon ya kon e kontenido a bira mi tin un tiki problema kuné pero en bèrdat no tabatin otro opshon. N'e momentonan ei, ya, independencia, laga nos ta franco, ya, bo ta mir'é posibel, Boneiru so laso directo cu Hulanda ta boso a negosh'é, tog? Esei si tabata promé. Sí, sí. I e no a resultá, resultá den un municipio bes, manera bo mes a bisa cu Ya, Bonaire ta manera ta manera Willemstad di antes ta awor aki pa e tisnan bes. Nan tin hopi reklamo tambe. Nan bai ultimamente ki diferente bia pa bai traha programa di televishon na tantu Saba komo Statia. Anto e koi ta molestia nan hopi. Na Saba menos, pero na Statia e ta molestia nan ku ta nan ta anke mi ta kere ku ta asina pero Nan ta imaginá nan mes ku ta Boneiru ta disidí. Skohe p'esei mes. Nan e nan den e barko aki huntu ku huntu ku nos. Pero pa mi a bisa hopi bia, mi a skribié tambe ku ami ta mira ku no ta tin otro alternativa. I ami ta kòrda mes ku mi a vota den e, mi ta hopi disgustá bo sa den e referèndum e último referèndum ku ta tin promé ku nos a bira promé ku dies dies dies. Mi ta hopi disgustá. Pero un ta tin otro alternativa, esei si mi por mi por bisa. I mi ta kere tambe ku den e tempu ei, prome ku dies di dies, den e ultimo referendum, Demokrat i boso tabata praktikamente riba e mesun liña. Mi sa bo ta kòrda? Sí, ma atrobe nos, pa mi manera di mira, nos a haña otro, asta Ama bai de tante di basha asina tantu awa den biña ku kasi ku tabata bira biña mas ku mi trae e palabranan mi no ta kòrda huntu ku Jopi pasobra Jopi tabata bringa kon e hasi pa yega na algu mi a bisa ok nos ta bai un laso direkto anto mi a yam'é laso direkto outónomo pa nos por a yega huntu mi a skibi un nèchi karta asina aki manda pa Jopi e mester a kontestá promé ku sinkor ora mi ta warda su kontesta sinkor Ku nos por hasi un manera pa kon nos yena esei kaminda ku nos ta un laso direkto ku Hulanda, ke nos ta mira un parti di Hulanda, pero mas outónomo posibel. Anto mi tabata pensa e tempu ei riba e formanan UPG ku tin na na Europa, ta esei tabata e liña ku mi a pensa, pero promé ku sinkor. Yo pa bay radio plama di otro bisa si ya ke bini kuen di las kiko autonomo ta koe loke esei ta anyway einan e kos a kibra nos a bolbe sigui riba un grupo tal akinan e otro un grupo tal ayanan pero ta parti di politica mi ta bay bisa ni ku tin rason ni nada pero manera bo ta bisa a purba hasta nos a yega den leu ku finalmente ta tin un firmamento ku. E minister, no mi no acuerdo aki, a muri un par di siman pasá, kaminda ku Jopi huntu ku mi a firma e akuerdo na 2008, kaminda ku e liña ku nos ta bai basá riba lokual ku nos a haña di presentashon di di Raad van State. Pero ja, pa nos mala suerte, 3 luna despues di elekshon, tur kos a brua, kada un bai su kaminda trobe. Pero ami keriendo den un struktura nobo, lo ta bon pa e wòrdu kargá dor di tur hende, a hasi lo máksimo pa purba huntu, pero e no a logra i finalmente si bo bai puntra mi awe, lokual ku nos a logra ta full, lokual ku Ramoncito Boy ta ke, no. Anto, ta asina, ta meskos ku Dr. Da Costa Gomez, dia nan a firma statuut, el a bisa kla einan, mi no a logra tur lokual ku mi ta ke den e statuut nobo aki, pero na e momento i na e instansia ei, segun e, ta eseinan ta lo máksimo ku e por a saka afó. Boneiru tambe, na momento ku a kaba firma 2008, ta esei ta lo máksimo ku segun ami nos por a saka afó. E uitwerking despues, vooral den e repartishon di e diferente tareanan, pasobra ta einan tin un par di kos bai robes ku Hulanda e kos, nos a nenga otro kos, whatever, ku segun ami, vooral den parti sosial ku eseinan, e kos no bai den derecho na manera mi ta ke. Pero ok. Pero 10, 10, 10, pasobra bo tabata na poder, toch? No. No, e tabata net promé. Un aña i mei promé ku e situashon gobièrnu a kai. Señor Nicolás a kibra gobièrnu. Te ku awe ku puntra mi ta di kon mi no sa, ma komo debe ser, ma ta eens ku e struktura, anto e ora di un aña i mei, mester a par'é, kambi'é, whatever, pero muchu pasa te laka, pero eseinan tur ta na prata, no ta kambi'é mas, pero hecho ta tin un eskoho. Nos a yega nos un 4 minüt mas pa promé parti, ku mi ke papia di e parti promé. Mas komishon. No, na berdat. Si, no sé si time, ora bai den aire ku mi a chance pa mi Ah, no hasi tantu kos. Semper bo tin bo pone kom. Si, anyway, dus ora ei nos por mira si nos a time, pero lokual mi ke bisa ta tin e lokual ku wòrdu firmá, anto ora ku nos ta bibiendo e. Lokual si ku ta importante ku a pone bai ku kada 5 aña lo tin un evaluashon. Lokual ku ta pasa ora ku nos a yega di 10 aña, e tin chance di bolbe hasi un evaluashon. Anto, 6 meses hasi awor aki. Evaluashon di un referendum of? No, un evaluashon entre e islanan ku Hulanda, kiko a bai bon e 10 añanan i kiko ta e kosnan ku e islanan ta kere ku por bai mihó, kiko por kambia, kiko whatever. Ami sa muchu pasobra mi no ta den, aunke tin hende ta kere ku mi ta trae kortina, ni sa mi sa na unda e kortina ta, te mi skonde su tras, pero en ieder geval, pero tin e chance atrobe di hasi un evaluashon i ta bon pa riba tur sektornan hasi evaluashon i mehorá lokual ku por wòrdu mehorá, pasobra nunka algu ku bo firma ta 100%. Semper tin sufisiente espasio pa bo keda mehorá. Pero bo mester ke si, di tur dos banda. Ami ta kere ku tòg hopi hende no a realisá e kos. Ora ku 16 dies a yega ei, nan ta tende ku ta su derecho. Mi ta kòrda ami a osea komo a realisá e kambio, mi ta kere ora ku ambulans a pita promé dia di e sonido a kambia. Anto a realisá ya nos ta den un un kos simpel ku e kens, pero e kos ei a lanta mi fe soño. Anto mi ta kòrda e mesun dia ei polisnan mester a huramentá di nobo na Divi Flamingo. Anto bo ta mira e kambionan ta kuminsá bin tuma lugá na Boneiru. Anto ora bo ta manera ègt lanta kompleto for e soño, nos a bira otro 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 pais, nos ta den otro un situashon. Anto e momento, e kambio, e anochi di 9 pa 10 di òktober tabata hopi emoshonal pa hopi hende. Mi sa ku ta kòrda Julius Andrew a saka un kantika di Antia ku a bai fi otro. Bo sa ku tin tin hende, mi ta papia ku hopi hende, tin hende apesar ku kos kisas tabata otro òf laga mi bisa ku tabata ménos bon ku awor aki, nan nan ta lamentá si ku e Antia Hulandes ei no ta ei mas. Esei e sentimentu ei di duele, di nostalgia, lasonan familiar, bo sa ku bo ta mira ku mi ta kòrda bo ta kòrda kon Miguel Pourier a yega Boneiru un be pa selebrashon Dia Rincon, yega na bali di imigrashon. Na mi puntr'é, ya, wat kom je hier doen? Te ta bisa e funshonario di Marechaussee ta bis'é, wat doe jij hier? Bo sa, bo ta, bo ta sinti un kos, sa bo ta kòrda e kos ei? Sí, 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 Miguel a a subi podium papia na na Rincon, anto ya, e ta pret, e ta dushi, pero e Marechaussee sa ken ta Rincon, ken ta Miguel Pourier ni nada, dus e ta gewoon hasi su trabou manera ke lo mester hasié. Pero mi ta kompletamente konsiente Di anto mi ta bolbe ripití, e mihó kos ku lo por a pasa si por a haña un fórmula kaminda e tres islanan a yega na un akuerdo, kaminda kada un na su manera por hasi nan desaroyo, pero hopi di e problemanan ta poi ku e mesun interesnan ku Kòrsou tin òf ku Aruba tin òf ku nos tin, kada un tin en general. Dus nos tur ta turismo, ta kiko, ta kua. Si mester bin un hotèl, anto e mester bai gobièrnu sentral pa skohe na unda bo ta kere ta skohe pa bai. Nos tur a mira na Boneiru, e lokualnan ku a bin pa Boneiru tur tempu ta Salt Company, antenanan ku a stroba hopi kos aki riba, etsetera. Te kosnan ku ya no ta sirbi pa Kòrsou. A dump eseinan si, a dump, a dump nan, etcetera. Henter polis, etcetera, un polis ku hasi problema na Kòrsou, mand'é Boneiru. Anto mi ta nenga ku probablemente Hulanda ta hasi awor aki tambe, no. Ta sufisiente nos no por mir'é. Pero, ok, nos a yega na e final di e promé parti di e programa, un programa presentá pa JC Herrera ku su awa pana, lastimamente mi no tin e bòter aki awe, i tambe na e serbes ku tin awor aki ku bo bebe mainta, mèrdia, tardi, pasobra ta sero alkohòl den dje, eseinan ta esunnan ku ta presentá e programa. Televidentes, nos ta aki bèk aki dos pa tres minüt. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduro en Curiel's Bank. Ku Zuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Pero mi ke pa bo bisa den e kamera ei ki bo a hasi. Kiko bo a hasi dia nan a hinka bo den e komishon? Esei e loke ku bo tin bisa na e kamera aki. Bo bisa ku Antias no a sirbi Boneiru ta un eror. Tur loke politiconan bisa bo, es mas, nada cu politiconan bisa bo tin cu kere. Ken cu bisa esey? Uno, of ta manipulando e pueblo, of ta gañando e pueblo. Bo sa, bo sa, Rex, laat mi bisa esei aki. Aruba of Antillas no a kibra ora cu na 2010. Yegada na dies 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 no tabata facil. Drenta politik no mester ta drenta pa bo bo bate riba bo pechu i mustra ki importante i kon grandi bo ta. Nan yu sí ta bai international school. Nan yu sí ta studia afó. No, ka no papia ku e kèns. Na Boneiru tin un fenomeno Unda ku bo bira nan ta komentá Piso win, win di pariba Den tu bario e ta pasa bende webu I ta asina e kos a kuminsá para bira un kek Tu kaminda ku tin webu ta webi win Asta na tur skol e kos a pega Muchanan a komentá, muchanan a laga sa Muchanan a bisa. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Webi win ta dushi. Bo ta biaha pa Kòrsou pa kompras, vakashon òf pa dòkter i bo mester di un bon outo? Wèl, mi ta rekomendá bo National Car Renter i Alamo. Yama nan na num'i telefòn ocho seis nuebe 44 33 i hasi bo reservashon. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentes, ata nos bek aki den boso programa Skina Cayente, manera ku boso na ripará kaba e promé mei ora ku señor Boy Antoine ku ta skibidó di korant manera E ta pidi nos pa ponele, pero boy tin un cantidad di otro, mi no yama nan pechi, pero partinan den su desaroyo aki na Boneiru cu e ta hopi conoci cune. Ta nos amigo Aubrey Cilia duna mi nomber y ta mi tañe bon scoge. Pasobra pa bo usa e palabra periodista, bo mester tin toch segun mi un background. Ta mi a siña cos on the job. Haciendo e trabou aki siñando di otro hende pero periodista mi ta kere tog ta un nivel mas alto. Ami ta considera mi como un simpel skirbidor di corant. Si, manera ami ta un simpel meneer di scol, abo ta un simpel skirbidor di corant. Juist, ami ta ami ta masha masha mi mi por mi por Haci bo pone bo mes humilde manera mester ta. Ya, ya, ta asina nos ta, un tambe ta importante, loke bo ta haci ta importante. Sí, ok. Nos a purba mas tantu posibel, nos a tin sierto pensamentunan si òf no den promé añanan promé ku dies dies dies. Dies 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 a bira un realidat. Boy ta bisa bo tambe ta konsiente ku den e situashon ku Boneiru a yele ta tin otro eskoho. Claramente bo por haci un escoho, pero con bo yena y con bo sigui traha cu e escoho ta un discusion cu nos por tin otro pensamentonan riba dje. Awor, bo a lanta mainta, ambulance a sali, el a na lugar y dale e señal normal, tradicional, el a dal un cos straño, bo ta bisa, bon, ta na Hulanda mi ta aki? Ah, no, berdad, ta den Hulanda nobo mi ta aki. Bo a realisa berdad cu. Un un switch a bini. Anto basá riba esei di e ora ku bo a sinti ambulans i te ku awor aki ku nos ta sinta ku nos ta yegando dies aña kon Boy ta mir'ele. Anto mi ke pone duidelijk tambe, anto esei tambe ta algu ku ta hopi importante den e 2090 òf Na 99, 1999, ku te ku 2010 tabata era, bo por yam'é, di Ramosito Boy i Jopie Abraham. Ta e e era ei bo ta tin den politica plus henter e aña 90 mas o menos ta Rudy Ellis, Ramosito Boy, pero i despues ta puru Ramosito Boy i Jopie Abraham, despues di dies dies dies, ta kompletamente liderazgonan otro nobo ku a siña. Ke men boy ni mag di bisa mas si den dies añanan aki ku ta Ramoncito Boy ni den kortina ni trae kortina, pero bo tin un opinion mi ta respet'é, pero ta ta gruponan nobo a atendé te ku nos ta yega akinan. Bo opinion? Ya, nos aña nos tin e situacion aki, manera mi bisa bo no ta tin pa ami otro alternativa, otro salida, ami ta kere ku tòg si mester a prepará e kos mihó. Un un tin kos ku a bai dilanti den e último dies aña, semper mi ta menshoná salubridat, mi ta menshoná enseñansa, Pero ei bo ta mira tambe ku nos kareteranan ta den mal estado. Ami semper a bisa ku ora ku bo a negoshá, si bo a negoshá kos ki bon ku landa, mi ta kere bo mester a por yega na un areglo pa nan drecha tur karetera na Boneiru. Kumsa nan gusta kon di nulmeting, bo sa. Den den mi estudionan di historia mi ta mira e kos ei, kuantu bia ta bin nulmeting, anto nan ta sòru pa kuminsá e ora ei na nul, na kuminsamentu. Anto. E kareteranan ei mi ta kere ku ta kosnan ku mester a keda reglá. Bo ta bisa no menshoná pero abo ta den gobièrnu den periodo di 2000 pa 2010 bo ta kòrda e asuntu di wegenfonds ku ta tin sèn pa drecha kaminda, sèn bai pa aeropuerto pero laga nos no diskutí riba esei. Ami ta kere ku esei mester ta reglá. Salubridat, enseñansa ta kosnan ku mi ta mira Desaroyonan positivo ultimo aña. Ultimo añanan mi mes a kere den hospital, mi ta kere un biaha diesocho dia a studia e henter. Mi bishita bo tur. Bo bishita mi, ta kore prome di djadomingo despues ei mi a mira bo i den a keda spanta. Ai no, a keda. Ki men di, mi sa ku ta dirigi bo bin bishita mi of ta otro hende bo bishita bo pasa bishita mi pero pero einan mi mira kambio. Bo sa, mi bisa no, einan ta papia critica hospital, pero tin bon, bon cuido ki den. A pasa den e proceso y e bia ei y otro bia tambe y ta un cosnan cu ta, ya, cu ta, cu ta agradabel pa bo mira con salubridad publico ta hinca den otro y no ta manera kisas tur hende ke. Pero ta un cambio total e ta. Ami ta bisa semper bo mester compara pasado y compara cu otro isla, otro otro paisnan di vecindario. Bo mira loke nos tin na salubridad publico ta segun ami na un nivel hopi alto. Por tin su fayonan pero ta enseñansa tambe bo mira infrastructura di enseñansa, scolnan cu ta den condicion hopi hopi bon awendia, e contenido di enseñansa mi tin tiki problema cune, mi ta cu nan mester concentra riba nos mes cosnan, siña nos muchanan tambe nos historia, nos cultura, nos naturalesa, te asina leu cu mi ta mi ta ripara. Fin di aña eskolar, ultimo añanan e resultado ta hopi hopi aseptabel. Kemen nos ta den bon direkshon riba tereno di enseñansa, pero kòrda ku semper bai ta keda espasio pa mehorashon. I loke mi ta mi ta move hopi riba tereno kultural, mi por bisa bo ku Hulanda ta hopi mas konsiente di loke nos Instituto di Kultura aki na Boneiru Fuikubo ta hasi. Bo mira kon nan ta yuda. finansieramente pa krea website, pa hasi diferente. Nan nan ta realisá e balor di nos kultura mas ku gobièrnu di Boneiru. Esei si mi por ta hopi hopi kla den dje. Mi ta hopi kla den dje. No solamente Hulanda ta rekonosé, UNESCO ta rekonosé nos ta e promé NGO di Boneiru ku ta bira miembro di UNESCO. Ke meno bo ta mira ku pafó tin hopi mas apresio pa nos kultura i nos historia. Riba e parti dai mi por komentá siguridat tambe. Bo por bisa kiko ku bo ke, bo ta mira polis riba kaya, tin kos ku einan tambe kisas mester drecha. Hopi hende a kuestioná prizon, pero mi ta kere ku un siudadano, un hende a base di derecho humano tambe mester por keda anke ku el a kometé un akto kriminal den un lugá aseptabel. Ta kosnan ku bo ta bisa ku ta Cambionan hopi hopi positivo despues di diesisies. Y asina tin diferente otro punto. Lo lo locual locual bo bisa boy mi mi ta ke tog anto no ta pa pa defende mi mes pero pa pone cosnan cla. Tin dos area cu a wordo crea di maneho y reparti pa Boneiru y pa Hulanda. Ami pa malu, ma skohe pasobra enseñansa normal tabata di eilandgebied, no? Enseñansa no tabata di gobierno sentral. Gobierno sentral tabata atende solamente leynan pa loke ta trata enseñansa. Kontrali na e lokual ku a pensa prome, Hulanda ta tuma kosnan di gobierno sentral, Boneiru ta keda kosnan ku Boneiru ta tin, mi di no. Enseñansa laga e bai boy Hulanda. So mi tabata meneer skol pa basta añ, mi ta sintá den klasnan ku glasnan di shutternan mi bai ku e glas ei. Sunset. Sunsetnan ta basha abou den klas, anto no tin semper dreché. Bukinan ku ta tin ku bo mester a bai saka fotokopi pa bo por sigui duna lès. Mes bukinan ku mi a haña lès den dje, dia mi ta den eerste of tweede klas, despues di 20 aña ku mi a traha komo meneer di skol, e mesun bukinan ei ta tin ainda, anto ni ni ripití, ta ripití. Zonnig Nederlands. Sí, Zonnig Nederlands ku ku Nos Tera, ku anyway, Nos tur e Patria. bukinan. Nos Patria ku tur esei. Ke men, mi ta kompletamente eens ku bo ku e parti di enseñansa, pero dikon si bo lesa e akuerdonan ku tin, tin duidelijk pone pa enseñansa, salubridat, tur e kosnan ku bai direktamente bai Hulanda ku de minister van Nederland e ta direktamente responsabel asta na Tweede Kamer pa lokual ku pasa na Boneiru. Ke men nan ta kuida nan mes, nan ta bai era ta zo mata un avion para akinan pa kiko ku pasa por kore i bo hende pasobra si un kos bai robes akinan e ta dirèkt riba e minister. Si un kos bai robes na skol dirèkt na e minister. Ta dikon tin asina un lugá grandi traha na airport pa ke nan yama e toren pasobra ta responsabilidat di Hulanda i via reglanan asina. Bo a menshoná prizòn pasobra reglanan europeo ta para riba ku ta asina mester ta. Awor nos ta mir'é komo un hotel. Pero den reglanan europeo bo mester tine. Hulanda ta klòp ku nan. Mi ta purá pa pa mi kita tempu di bo, pero e otro mundo si ta a wòrdu akordá ora ku bo papia over di kaminda ku nos ta hasi, Boy ta yam'é nulmeting, ami ta yam'é achterstallig onderhoud. Ora ku bo a hala e strepi di dies dies dies, Tin kamindanan nobo ku mester bin i tin kamindanan ku keda atras ku si bo tin sèn pa trae nobonan ta unda Boneiru ta saka sèn pa trae otro. Ta p'esei nos a bai di akuerdo ku Boneiru lo bira parti di gemeentefonds, kaminda ku basá riba bo nesesidatnan di kualke añ bo ta traha bo presupuesto. Den e un aña i mei ku Ramosito Boy no tabata den, ku UPB no tabata den, a negoshá e bendita, mi ta koña mi ora aki, anyway ku ta 24 miyon bo ta haña en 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 Zimar. Anto esei ta e problema ku nos tin, pasobra eigenlijk e 24 miyon a bira meskos ku e Antias di promé ku nan ta yama Solidariteitsfonds. Mi ta hasi un pregunta, Ramosito. Mi ta impreshon di biaha ropa papia asina aki ku abo tin amo ku. Ta sablo todo, ku nunka ta faya, ku tur otro hende ta malu. Te ora nos ta den kombershon ku nunka mi a mira te hende bisa, Señor, bo sa e kos ei mi a hasié bon. E kos ei ta un kos ku semper bai bo ta bisa pa nos diskutí. No, no, ami Ta un punto ku bo sa nunka semper bai, no, ami no, esei di falta, ami no, no, e di falta, ami lo hasié. Bo sa e kos ei mi ta kere ta un punto ku un ta mi so ta mir'é. Mi ta papia, mi ta hopi den pueblo, mas den pueblo Cubo. Pero ta tene mi no, mi konte ami so ta sabia esaki aki, dikon tur hende na Boneiru esaki ta bobo, dikon ta e so Boy. por hasi kos bon. Bon, laga mi pone asina aki. Sorry ku mi ta No, den no, no, bo no, programa. ta esei ta idea den Esei ta programa, ta idea. p'esei e yama Skina Kayente, Ah, p'esei mi pa yama. nos tin e parti kayente den dje. Wak, bo tin mag bisa lokual ku bo ke. Echo ta ku eseinan tabata firmá na 2008. Anto na 2008 a wòrdu bisá ku nos ta bai den un fondo pa esei ta laso direkto ku Hulanda. Awor, pa mi suèldu òf mala suèldu, ami no a kambi'é. Dus m'a haña mi kuné ku na lugá di ku nos ta parti di gemeentefonds a bin un kos ku nan ta yama vrije uitkering, ke mi por ta haña tantu sèn pa luna. Ta tin un akuerdo sosial. Durante di tempu ku no ta tai a firma ku Henk Kamp un struktura sosial kaminda bisa no, nos no ta pone nivelnan hulandes komo e base, nos ta pone nivelnan ku ta tin den Antias. Anto ta pasa kiko nos ta bira parti di Hulanda, anto ora ku nos hasi e evaluashon di nivel, nos ta skohe kompletamente un nivel, bo no bisa ni. Trivier ta deel Hulanda, pero bo ta say, esey tin di haber cu Ramoncito Boy ta sabi of ta e homber mas miho di mundo si of no. Anto e negosacionnan cu wordo tuma, ami tabata dirigie, pero ta cos cu ami sa, ta cosnan cu mi atende cu hendenan cu riba e nivel ey di si sa, hendenan na Hulanda mes cu a atende pa negosha den e fonds bo mester bay, pasobra wak e ora ki boy pa bo comprende kimica men, anto. Bo tin mag tin bo opinion, pero bai bishita gezaghebber oki. Anto bai bishita e meneer ku ta para na RCN hefe di di kos. Bai bishita gezaghebber, bai bishita kantornan pa loke ta trata belasting, whatever. Anto bo ta mira e verschil. Un verschil di nochi ku di dia. Den autonan di gobièrnu. Anyway, laga no, mi ke mi ke bai ni den leu, pero bisa mi ta bisa e distansha den e dos gobernashonnan de halte ei tin di haber ku ora ku nos a kaba negosiashonnan nos a akseptá esei, pasobra nos a akseptá un sèn ku fei prinsipio ku nos a pensa bon, nos a sa ku e lo no a yega. Ta p'esei e burakunan ta den kaminda, kaminda ku ta skibí si ku e nivel di Boneiru mester ta un nivel ku ta komparabel ku nivelnan na Hulanda. E nivel di nos kaminda atòl no ta komparabel ku eseinan. Pero nos tin dies aña ku nos a para laga eseinan bai. Awor, ta pasobra mi ta mas sabí òf no mas sabí, amo a papia semper di derecho. Anto e derechonan ei nos no a sòru e último aña i mei pa yega laso direkto pa firm'é. Pa nos a tine i dies aña tambe nos a para laga kos hawa nos no traha riba dje. Ke mi ta kòrda komo tabata zwaai ke pasport bo ta kòrda? Si si te ainda Ku tur e derecho ku e hulandes europeo tin lo por konta pa nos aki tambe. Bo tabata hopi sigur di esei. Bon, mi sa sigur, ta esei mi a bai bringa p'e. Ami ta kere sa kon lo ta ta ku Ramonsito Boy den e dies añanan ku a sigui aki, dies dies, pa awor aki ta na poder. Awor aki nos bo a yen kos, bo por bisa kon lo mester ta ta, kon lo bo a hasié, pero ya, nos a tin otro si. Wak, ami mi opinion ta, Ramonsito, bo mester realisá ku un dia ku. Bo mester stop laga otronan hasi e kos men di keda insisti pa ta den pa ta bisa bo ta tras di kortina pero trankilisa bo ban warama ban kombersa mi ta bon amigo di bo tata Ramon bo sa sinta den bo e pali koko na e tempo ei kombersa. Ma nos por sinta te ainda tin otro pali koko aki sinta esun aya pero Mi no, ami ta bai kita bo bo opinion. No, mi ta mi opinion. Mi, ami ta, ami ta tur trankil ku tin, pero e e lokual ku mi ta hasiendo aki ta un trabou di hasi un evaluashon, hasi un pensamentu i ta eseinan mi ta trese padilanti ku segun ami i mi tin mag meskos ku boi tur e tempu ku bo a skibi den korant abo a mira e lokual ku ta pasa dor di manera bo bisa dor di bo bril i bo ta kritiko riba dje. Ta e mesun kos mi ta hasiendo ora aki. Aunke mi ta politiko, mi ta den partido, mi ta nada, aunke ku otronan lo ke mir'é, aunke ku ke mir'é komo si fuera mi ke ta den, no. O ta mi ta bis'é ku bo ke ker'é si òf no ta un otro punto, pero ami ta keda sali ku nos tin un derecho ku nos a haña i e derecho Klaramente bo ta wòrdu mirá ku tin un forma di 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 dos nivel aki na Boneiru. Mester tin dos nivel di Hulanda ku aki, pero e no mester ta debisto ei ku e nivel pa loke trata trabounan di Boneiru Ta ki bou, anto trabounan di Hulanda ta ki riba. En ta bon pa nos, pero e no ta bon pa Hulanda tampoko. Paso bo ta krea. Bo no a keda den politica e ultimo dies aña, keda activo den politica. Ay, bo, laga nek. Bo, bo. No, mi ta puntra no, pasobra mira kon bo ta papia e, bo sa e fervor ku kua bo ta papia. Amo ki ta amo kuminsa tin den politica awendia. Laga nek. Bo, bo mes sa e motibo ku mi por tabata den. Bo mes sa ku dia ocho di sèptèmber a drenta mi kas i mi a keda dies aña te woki saká fi sirkulashon ku un investigashon ku a dura dies aña i no a resultá na nada. Bo por duna opinion riba dje, pero esei ta e realidat. Mi ke hiba esei komo diskushon, no ta esei ta e diskushon, pero pa bo komprondé si, ora mi puntra dikon mi keda afó, mi keda afó so a saka mi afó. Ni ningun diskushon. Un hende ku tin, komo por yam'é, hustisia riba dje, ke ta kriminal, ke ta den droga, ke ta den oro, ke ta den kiko, ta ken, i sigur na Hulanda, ken ta atendé kuné? Nos bo ta afó. Anto mi ta konsiente ku mi ta afó, pero esei no ta kita ku mi por tin mi un opinion riba lokual nan ku a logra, ku a firma, kon e ta wòrdu hasi. Anto mi ta keda papi'é, mi no papi'é pa. Ni pa critica, mi ta papia pa mira cu mi por duna un incentivo cu nos por hacié mihó y p'e por yuda. Bueno, nos ta riba un liña caminda un ta tin otro alternativa, lazo directo a bin riba con a ehecuté esey nos por diferencia. Esey ta e discution. Riba dje, ami tin, mi tin, mi tin mas, mi wak ami tin un problema hopi grandi si con tin cierto hulandes europeo na Boneiru, e arogancia cu nan tin. Esei ta un problema ku mi i no tur, tin hopi mi ta yama makamba pasobra makamba no ta un palabra ofensivo, ta un palabra normal. Manera ku nos a nos a yama. Mi ta ripará ku tin un grupo, nos nos a dubidá esei, tin un grupo grandi di makamba na Boneiru ku sa ku ta realmente interesá den den Boneiru, ku nan di bon intenshon. Laga bo yama esei ku stima Boneiru mes ku tin ora ta mostra manera mas ku nos mes. Sí, mi ta wak, mi ta duna hopi kurso di historia i kultura. Anto mi ta bisa unda makamba nei ku a bini kurso nei òf huntu ku bo pone boso dos den un kues nan ta gana bo. Nan sa mas di Boneiru ku. Mi puntra mi hasi un pregunta ki nan mi ta pone bo kara bèrgwensa pasobra mi sa ku bo no sa kualke pregunta simpel den nos historia. Bo no sa, nan si sa. Nan ta interesá pa sa nos kos, tene nan ku ta purba dominá nos idioma, skirbié, papié. Anto e koe ami ta apresiá. Anto mi tin problema kon e último dies aña aki, kon tin un grupo, nos ke Boneiru bèk. Mi tin problema, ta bo opinion, pero e forma ku bo ta bring'é. Kaminda bo ta bai den rasismo, bo ta pone un bòrchi òf un bòrchinan rasista, ta koe siempre tin problema i hopi hende tin miedu di e grupo ei no, ami no, ami no, nan por ta, ami tin problema kon nan ta bringa, tur hende por bringa nan lucha den loke nan ta kere Ramonsito, pero mi ta kere ku nos mester ta di akuerdo ku otro ku e forma ku bo ta bring'é, bo por bai den den rasismo generalisá. Esei mi tin un problema kuné, kon a atendé ku e asuntu ei ya despues di Bon, 16 ta keda ku tin sierto hende ku te na final nan tabata kontra un kos i nan ta vosifer'é Pero kon asina. hasié? E ta e ta ferfelu pasobra e ta e ta. Anto bo ta ripará ku ku si bo a bai papia un kos por ta niun niun hulandes prensa no a bai puntra bo ku bo papia un kos normal pero einan si rei bini prinses bin ken bin e hulandesnan teinan nan ta bai esei ta bai sali den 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 prensa komo si fuera ta henter Boneiru ta pensa asina pero esei tambe ta parti e lo e lo sigui e lo kaba ami ta gewoon mi ta Mi ta sigui prediká, kada hende ta yen'é manera ku nan ke, mi ta sigui prediká ku lokual ku nos tin ta bon. Anto ami semper ta prediká pa lokual ku ta bon por ta mihó. Anto si nos tin derechonan, ku kual derechonan ta duna nos e chèns pa nos hasié mihó, mi ta keda papi'el, anto mi ta papi'el pa e kai negativo, lastimamente Ku e manera boy ta bisa e por ta kai negativo ku nan bisa ta sabí mi ta. No sabí mi ta, ta kuarenta aña di ervaring mi tin den dje, mi ta bisa Dios sa dikon nos un ta hasié asina, dikon tin kamindanan, reglanan ku nos hasié asina, nos por benefisiá fe dje. Anto no pa mi, pero pa e pueblo mas tantu. Ta esei mi ta pensa i mi ta tresé padilanti. Mi por bis'é tambe riba e, mi por ta probechá riba e asuntu di kultura. Bo sa kuantu fondonan ku tin na Hulanda. Ma abo ta probechá di dje, pero nos hendenan ta probechá pa drecha nos kamindanan. Ta esei ta mi problema. Mi ta shemper ta bis'é, mi ta keda skibi mas kos trae bo nòmber. E parti di kultura mi ta haña ku bo ta hasiendo un trabou tremendo. E lokualnan ku boso a logra, pèrfèkt. E partinan di subsidionan ku tin pa loke ta trata kultura ta grandísimo, pero e mesun subsidionan tin tambe pa piskadó, tin pa pa hendenan ku ta hasi agrikultura, tin pa diferente otro kos, pero nos no ta hasi uso di dje. Ta p'esei mas skohe pa bira parti di Hulanda pasobra tin eseinan ku ta yuda pa nos hendenan por ta mihó. E mesun manera nos no por ta kore na Hulanda riba poko kaminda asina. Awor. Tin hende ta sinti, manera e boy mes a bis'é, bo ta haña ku ta mi ta plego, mi ta mas sabí ku mundu. No, ta realidatnan di akuerdonan ku bo tin i e eskoho ku ta tin. E eskoho ta laso direkto Hulanda, e pasport den mi man, ta e nivel aki nos tin ku bai logra. Anto ken tin logr'é? Esunnan den gobièrnu. Si nan no logr'é, ta keda ami sí, ku un tempu a negosh'é, ta bisa nan, Shonnan, kane kaminda aki, purba e kaminda ei. Anto, te esei mi ta hasi. Ora ku tur e problemanan ku hustisia ta trae lomba, bo por bin bek den politika to. Anto bo ta haña bo ku Ta 73 aña mi tin. Na Merka bo ta haña bo ku un Ronald Reagan, un Trump, ku tur hende ei tambe tin. Bo ta respalda mi? Dikon no? Bo bin ku bon bo bin ku bon plan. E ta un bon kontesta. No, ma ma mi ke nos a bringa henter nos bida, politikamente no, henter nos bida, pero ta tin oranan si di kosnan ku ku mi a trese padilanti ku mi a atendé ku habrí bo a sali bisa no esei si ta bon. Esei mi a apresiá semper tambe. Si bo tabata hasi ya kosnan hopi Descabellá, anto despues bo ta realisá, mi ta kòrda e, mi ta lubidá nunka, skal, e edifisio ei kon bo planta ta pa kasi dòkter bai, anto kasi partera, anto ku esto ta mas spliká bo e balor di e edifisio ei, un edifisio bieu, anto bo a rekonosé, el a keda, el a keda ta ei, No, no, bo. Van der Dijs tambe ta un di e edifisionan ke ta tin bia ku nos a yega na na akuerdo. Mi, e punto di salida di bo ku di mi. Tabata hopi, hopi, hopi diferente i anyway, di tur manera mi ta bolbe ripití, tin kosnan ku nos haña otro, tin kosnan ku nos no haña otro, nos a pasa den yen otro kosnan ku a pone, pero mi ta kontento ku bo ta ei aki awe ku nos a papia i manera ku bo bisa e momento ku bo bisa mi, mi lo ta den bo programa Herencia pasobra ta esei. Pero bo tin miedu di muri si no? Pasobra nan dia yena ku bida den programa. Esei nan ta bisa esei si ta molestiá un tiki pero ok. Bo ta bo tipo bo ta den un sosieteit. Ma tin hopi tin hopi hende na bida ainda si pero en ieder geval. Pero mi ke mi ke pa nan konosé bo. Mi tin masha apresio pa e programa Herencia pasobra e ta e ta no solamente ta duna konosé lokual ku tin awor aki pero e ta ei grabá pone manera Dos bia bo entrevista mi tata, ami mesun tine, pero locual Mi ke mena mi mes no hasié, pero e lokualnan ku bo tin ei, eseinan ta pakera pa tur mi mi nietonan por, ke men esei ta un balor èkstra. Mi mes a pidi bo si tin un fórmula, nos ke pone e e planta aki tambe disponibel pa huntu ku tur sobrá ku bo tin pa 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 Komo mucha kon el a lanta hoben bo sa ami ta kere den e ta sa mi ta loke bo Ramoncito Boy awe of den politica e por ta interesante superficial pero mi ke bai bek na hende Ramoncito Mi ta mi ta esei ta interesante. Ke men pronto mi lo ta den den herencia ku Boy anto si tin mas topiconan y mas Tempo pasobra ama e programa masha bon. Pasobra te sei mi ta keda den programa, te sei mi a yam'é esun djawo aki. Te sei mi a yam'é Esquina Cayente kaminda ku mi a bisa bo for ora kuminsá, boy si bo tin un kos bisa mi, hisa buta pasobra mi tin problema ni mi no ta rabia. Bo sa di mi tòg? No si, pero mi a bisa bo ku bo tin tur e libertat, no sinti bo Como si fuera ta mi programa ni nada. Pero en ieder geval, danki pa a ricibi. Tin hopi cos mas cu nos por a papia. Pero kico ta bo mensahe? Pero no dami chance papia manera mi kier a papia. Otro bia. Si, pasobra enta un programa di laga bo papia. Un programa pa nos dos papia, pa nos discuti. Si, pero e mester un balansa si toch. Si, ok. E discusion nos ta, bo ta corda bo ke di midi cuanto bo papia, cuanto bo papia. Ultimo palabra na bo. Kiko bo lo konsehá pueblo di Boneiru despues di dies dies di dies binti aki pa nos sigui i pa nos logra e mihó Boneiru? Loke bo bisa kaba, nos ta den e barku aki, ami no ta mira otro ku nos por sali for e kos aki fásil. Sali for kiko? Bira independiente? Bai unda ku Kòrsou sa? E no ta bai. Nos ta nos ta den e den e situashon aki, anto bo mester trata na hasi lo mihó di dje, saka mas Benefisio posibel, papia ku hendenan. Ami ta papia ku hopi hulandes europeo, poko dia mi ta huntu ku Knops, nos ta bay kana di mundu, pasobra bo ta tende, anto ora bo hasié nan ta bisa, ah bo kita traidor e ta, bo kita, ami abo konosé mi prinsipionan, ami ta kumprabel manera nan ta bisa, anto bo ta bisa, e nan ki bia nan tin nan tin bon intenshon. Por ta no tur, anto bo mester papia ku nan. Nan nan e mi ta kere kende nan hulandesnan ki manda ta di mal intenshon. Mi mi problema ta por ta e ambtenarnan e manera ku nan ta funshoná aki nan ta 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 bo mester ahustá e e kos ei i saka mihó probecho for di e situashon. Mi mi ta mira otro opshon, independensia. Si, no, tur, tur, tur pais un dia lo ke bira independiente, pero bo mester ta bira independiente na e momento apropiá si. Ke men di. Esei kumbiní bo pueblo. Si, bo mira wak, ami ta, ami ta pensa e kos ei. Imaginá bo ku nos no ta parti di Hulanda. E asuntu di covid aki, 80% ku nan ta paga, ta tur e kos ei. Kon nos lo bai handle ku ei di otro manera? Ku Kòrsou mes no por handle bon. Ku Aruba tin su, ora nan ta bringando ku Hulanda pa yega na akuerdo di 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 pa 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 fiansa etsetera. Laga nos ta realístiko. Esei ta mi mensahe. Ok boy, danki i anyway e lokual ku bo bisa na final aki ami ku tabata den aunke por ta e ta sali otro ami ku tabata ku tabata den ku a pone te na 2009, mi ta keda bisa ku lokual ku tin awor aki ta bon, pero lokual ku tin aki por ta miñó, i no miñó pasobra Ramonsito Boy ke, pero miñó pasobra e ta skibí, e ta pone, nos tin e derechonan ei ku nos tin ku buska. Anto mi humilde opinion, manera ruman sa bisa, ta ku nos no ta primi i nos no ta probechá sufisiente di dje i nos ta permití un lokual ku bo a bisa awor ei e ámtenarnan hulandes pa disidí. I nos no ta bai na kaminda desishon ku ta kai ku ta ser ke ministernan, staatssecretaris, ken ku ta pa nos bringa nos kos. Ta esei ta e punto. Mi ta kontento ku bo por tabata huntu ku nos. Ohalá kualke otro dia nos tin un chèns pa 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 sigui Esquina Cayente aki. Danki. Y televidentes, nos ta tin un programa sumamente importante, interesante awe nochi. Anto nos ta spera cu pa otro siman ta intencion cu nos lo tin lider di fraccion. E siman aki mi a prefera otro hende y laga MPB clarifica nan problema cu nan ta tin pa loke ta trata e discusion ei. Dus otro siman mi ta bai haci un invitacion na señora Domacassé. Pa e ta huntu ku mi den programa i despues ora ta duidelijk ta kon e parti ei ta, nos lo pidi señora Coffie pa tambe duna su opinion akinan. I despues mi ta sigui ku e diferente hendenan, Arthur Sealy, Bubuy Cecilia, en e hendenan ku ta den prensa kon nan a mira henter e situashon aki. Boy un bia mas danki, televidentes, te ku otro siman ku Dios su poder.